jirpo atum non netum nalo ke. Kado, adap kado, keme kado. Nangli ke Taraji asor. Lapen non dak Karbi Anglong Singing Star along Chief Program Coordinator Executive si chedeng bomlo. Audition ke mentune la alanglitum si arjutang amorjit pen sopsop. Karbi Anglong lapen te dak adung rai kedo district atum aphan along kethurmi lun kelun kethek ariso jan aphan itum chiningrilo, bangso jai mek along nanglitum amen apor ateng pen amen nangthadun pen nanglitum tame labangso Karbi Anglong Singing Star along nangchepate nelitum a-team ahin pen chiningrilo. Nelitum la Karbi Anglong Singing Star non online form sitame fill up abang dobomlo lapen te offline sitame do. Angton pen kachini aphan nelitum Karbi Anglong Singing Star Facebook page along dam pen nanglitum angton lam chini unji. Lapen te online, lapen online, offline both sitame form fill up abang ke 30 June an last date lo. Lasi nanglitum apor, mana ho hipin pen mate last date an chonghe ra pa nanglitum pini pinang bom ma, thong bom pen amen si kachethap dunde do-an sitame nanglitum chethanpo pusi nelitum a-team ahin pen chiningrilo, kadokave kethurmi riso ejang mate la lun kelun ahin aning hang atum aphan. Lapen te nanglitum online jongsi amen kachethap aning hang pulote www.Ru Semson Ingti Talent Hunt Society mate russiths.in along damra hadak athaksi apply now pu along bera nanglitum Karbi Anglong Singing Star aphan nanglitum men chethap me. Lahenlo. Kosonlo rat atum, kadokave tame la July, di July 7 arni ke Diphu Club along Karbi Anglong Singing Star audition chengpo, lasi langmepikji, lasi kadokave tame ilitum, kadokave ilitum tame langdun hor nang, lapen nesi karju alangliphan je non an ko-an abangphu bangphi atum si online offline pen mesi reason labang chini sonde rat atum. Lalo ahok pen lamlo, non mat online along do jasemet non pini an nangle lake 80 plus lo, neli aphai abang non mat lapu kedetpo. Lapen offline along sitame itum bang phokep ne sose nelitum la ajon tin along, ajon tin mate dak Diphu jo lapen te Den Arong sitame hadak ta pinan damlo. Lasi non mat kadokave pangrumpet pen bang pharo isi bang nelitum along vanglo. Lapen isi bang ning, isi ning karong birta pi pachini kangtung nelitum la nelitum pu abang kailo. La non alangli masi mobile ta add bomlo jo. Alangli ano nelitum aphan kado inspiration nangpi. Alangli si kami kangpulo. TKD sitame non pangchenglo. TKD sitame final ke July 27 henlo, nangtum chinilo. Laso pen danglok non kevangji a-program la North East Dance Champions sitame open lo, laso online website along sitame nelitum piponlo. Lasi kekan kelundet kali, kekan aning hang atum aphan nelitum aphan, nelitum la Ru Semson Ingti Talent Hunt Society atum platform piponlo. Lasi kekan thek sa hem kan rat bang chokche lo, selam pilo la kadokave sitame men chethap non la tame 30 June last date lo. Lasi lata hala North East Dance Champion pu la ada apply me la Ru Semson Ingti Talent Hunt Society a-website along. Lasi lata pader de pin nangtum men chethap non, men kachethap the atum do-an sitame, lapen non an sitame dak bang kep sose lo, lapen ako kevang thusi lang dolang. Lasi lata deadline abang ke 30 June lo. Non na kedobom ke kopena adim lo pusi neli paji. Oh, no. Langvoku adi? Oh, Langvoku lo. Langvoku si do non abang ke jo. Dak ilitum ke Karbi Anglong Singing Star Management Team along si Chief Managing Director Harmony Bey ta do. Oh, do. Lasi alang along tame live abang le. Oh. Oh. So interview an chotha laphan. Oh. Alangliphan. Alangli ke daksi kesang thuji pu ke jo. Pareng ipik. Lasi alangliphan ta so, eson soni lam arju ingtung. Dak pilo ho, Langvoku nelitum kejutdeng pulo, tame dak tovar beng tomon keme kechophang mate tomon kangsam nelitum kachedu along nelitum labangso la live vanglo malomso. Nelitum jasemet nelitum donon Karbi Anglong Singing Star Management Team along Chief Managing Director, alangliphan si the the ni lang. Sir KYF ta lo lang. Oh, means alang seta le lang lagi, sir KYF ta lo lang lo. Nang theklonglo rat atum. Kardom. Alangli hin, alangli pen non nang lam the the ni pen chai pon na Karbi Anglong Singing Star kedeng pon lapen ko non audition along koson kachethik kachedang aputhak, lapen te contestant aphan alangli kethanji do, mate kepachini alam do, lasi alangli pen arjupon nona. Kardom kadokave aphanta. Nelitum Karbi Anglong Singing Star Management kene ahin pen nanglitum aphan suri suri kardom pajirlo. Lasi non nelitum dak Langvoku an kedam pu. Langvoku an kedam pu. Lasi non Langvoku lele angko dak isi adim mesen do, dak laso adim non nelitum dak si sangkrong. Adim domepik. Laso adim ke pollution do ke chethan joklo no. Oi. Laso adim pollution masi avelo, kedome amatsi mo pen ta dak lun arju bom, bebe bom lapuson lo jo. Lasi ahokpet alam lapulo, Karbi Anglong Singing Star labang ke nelitum komantu ni arni pen si akemang dolo, la nelitum Karbi Anglong atok ano arat atum aphan la adim ke aning kehang nai nai. Abang pu bang pu atum aphan si laso platform abang si ponlo. Lasi non nelitum keklem kedam abang ke kechunji adeng angdeng ansi kevang lo. Athe nelitum keklem nangji anta klem laplo. Non abang ke arni si chokhong loklo. Lasi arni abang ke nelitum ta pachu pen kidi kelong mat arni ke chokhong un-edet ano. Lasi non abang ke nanglelo, nelitum 7 July ke audition lo. Lasi nelitum dak lun kehang, lun aning kehang atum. Lasi monit atum along ke kesung keboi dolo, lun ke dolo, tame pini nangsi kehang pulote halahai abang pini but la, nanglitum abang me. Nanglitum abang ke laso adim ke pati pon. Lasi pini abang ke la-an dolo, mo angkon alam abang itum July 7 le chethan thina. To, tangte kadokave tame July 7 ni. Karbi Anglong. Lake kadokave kachini kenangsot. Lahai Karbi Anglong mate la youngster atum aphan si platform kangpupi abang lo alangli, sir, nelitum kadokave chinghan nai. Sir, alangli society founders president lo, JD, lapen Karbi Anglong Singing Star aputhak ta non kaprek kaprek akimi a-project do alangli ahin pen keselam pon, lasi la alangli chemang pon asai tame patsun pon nang pusi nelitum team cast ahin pen tame hirjume kaike alangliphan. Tangte kadokave tame la non Karbi Anglong Singing Star audition July 7 arni abang kadokave Diphu Club along 8 baji net pen kadokave Diphu Club along vangpet ka Karbi Anglong arat kedo-an pachinilo, la Singing Star audition langmepikji. Lapen kadokave rat chetongdun nang, ilitum langmepikji, ready lo, kali ma? Ready. Lapen dance, Karbi Anglong dance grand finale tame non la July 27 abang ke dovekpo. Lasi Karbi Anglong pen kekan kethek nai nai atum, junior senior pen bang koi ra hini la dolo non latum la perform po la Diphu Club along si dopo la tame, lasi kadokave ladak tame. Ne nangtum vang-iknon. Ticket ador sose, ticket ador sose, ini bet. Si kekan, si nangtum vang lote, langnon dak beri ticket dak baik. Isi birta keme la Karbi Anglong dance, Karbi Anglong dance along finalist atum aphan ilitum la Karbi Anglong Singing Star along tame isi promo dance pathik pon do, lasi nangtum laso final chengche aphrang mate final kebi aphrang tame nangtum theklongji, lasi Karbi Anglong Singing Star along nangtum vangbom ne. Lalo de karo chetong le ho. Choro parpik la, pini live abang lapu-an le ton lonang. Kadokave aphan tame pini arni keme paman lonang. Domi thak me kardom. Konal ho.